arvad ? Martin Vell ütleb . Kas kasendis ja eemaldab targeks või võtab põlvele? Salv, korras. No, ei kui korra ja auto ei ole. Ja sihti see kuu? Selle käe juurde. Okei, nii väga. Tõmba endale väike juba. Lahti liiga laiali. 15 meetri peal, kui nagu rohkem kokku ma saan. Püsti lahtas ja püsti! Kaitsi maha! Tähele palun!
10. Üks on grupist väljas. Jah. Jah. Aga need on väga juhu. Tuli. Väga hästi ei läpa. Liga ei. Ja nüüd on veemalik. Jälle lasse ainult.